Assalamualaikum sanak ajomin kasadonya. Baa kaba sanak, lai sehat-sehat je? Semoga sanak nan manonton video ko dalam keadaan sehat, amin. Kali ko ajomin nak ajak sanak raun di Kabupaten Padang Pariaman. Perjalanan kito mulai dari Limau Purut. Untuak video selengkapnyo tonton sampai habis dih sanak. Jan lupo di-subscribe, di-like, komen, dan share akun YouTube ajomin ko sanak. Di-follow pulo akun TikTok dan Instagramnyo sanak. Share sebanyak-banyaknyo sanak. Mokasih banyak sebelumnyo sanak. Selamat menonton sanak. Kini kito masih di Limau Purut. Lurah Ampalu. Bacang Gadang. Sekian dulu video Ajo Min kali ko sanak. Nantikan video Ajo Min berikutnyo sanak.